fais mon examen médical primaire. Je regarde ici, trachée pour dévier, test une croix. Je regarde une inspiration, expiration. OK. Monsieur, penchez par en avant. Good. Good. OK. L'air rentre bien. Sauf le lobe inférieur gauche. Non, un lobe. Je vais continuer à faire mon examen primaire. Pas d'incontinence, monsieur. Ici, je regarde. Palpe. D'accord. Je regarde pas la laine des godets. Pas la laine des godets. Je regarde ici et là. Bon. Maintenant, j'entends des craquements, des crackles, juste dans un lobe. Monsieur, pouvez-vous m'expliquer, on va passer à un questionnement. Ça fait combien de temps que vous avez commencé à avoir de la difficulté à respirer? Oh, ça fait quelques jours, c'est progressif. OK, d'accord. Est-ce que je vais prendre une température? Je prends la température. Température indique 38,5. Monsieur, vous faites de la fièvre, je suspecte une bronchite. Est-ce que vous crachez du vert ou du jaune? OK, on va checker. Oui, je vois du vert et du jaune. Ou du jaune. OK. Puis le wheezing que je pourrais entendre en haut pourrait être dû à une exaspération COPD due à cette bronchite-là. Donc, je vais procéder avec un traitement de CPAP parce qu'il y a un suspected COPD exasperation qui est dans une des indications. Et il y a une severe respiratory distress aussi indication. Étant donné qu'en plus, étant donné qu'il y a une exaspération COPD, j'entends des wheezes en haut, il y a de la bronchoconstriction, je pourrais considérer donner du salbutamol. Pour ce faire, l'indication, c'est comme je viens de le mentionner. Contre-indication, ce serait, pardonnez-moi, condition, il n'y en a aucune. Et puis, si je regarde les contre-indications, ce serait allergy or sensitivity to salbutamol. Je n'ai pas de problème en ce moment avec ça. So, je vais donner. Donc, monsieur, vous pesez plus que 25 kg. Donc, la dose qui va être du salbutamol, c'est 800 microgrammes. C'est-à-dire 8 puffs. Chaque puff, c'est 4 respirations. Je vais regarder mes 5 P. Donc, c'est bon patient, bonne date d'expiration, bonne voie d'administration, bon moment, puis bonne dose. OK, je montre à mon partenaire. Qu'est-ce que tu vois? Ventoline. OK. La date d'expiration est bonne. Good. OK. Donc, monsieur, je vais insérer ça dans votre bouche. Je vais donner des puffs. Je shake un petit peu. Là, je peux demander ça à mon partenaire de le faire. Le patient va prendre 4 respirations. Après ça compte comme 1. On va faire ça 8 fois. C'est le partner qui peut le faire.